Џьансеҭ Казан-ԥҳа Шьамтәыла деицырдыруеит ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, Шьамтәыла апатриот Уалид Маршьан иԥшәма ԥҳәыс лаҳасабала. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, Шьамтәыла официалтә визитла Аԥсны аделегациа рыҟазаара хашҭшьа шақәым. Ҳаигәырӷьоит шәыҟазаара иахьа Аԥсынра. Ҳгәы иҭынҵәаауам усҟантәи Шьамтәыла ҳаҟазаара, ҳаиԥыларақәа. Агәра згоит уи ишҵыхәтәантәим, ишыҟало аԥхьаҟа иҵегьы еиҳау аусқәа, ҳаимадара иазку азҵаарақәа рыӡбара шҳалшо. Агәрагьы ҳгоит ишыҟало аиааира, аҳәынҭқарра аргылара, аекономика ашьҭыҵра шалшо ауп. Ахада иҟаиҵаз адкылара иҭабуп ҳәа хҳәааны Џьансеҭ Казан-ԥҳа илҳәеит, ҳаԥхьаҟагьы ҩ-республикак реимадара арӷәӷәаразы илылшо зегь шыҟалҵо. أقدم نفسي وعملي و Сара Уалид Маршьан иԥшәма ԥҳәыс лаҳасабала ҳаԥхьаҟагьы аус шәыцзулоит Аԥсни Шьамтәылеи реимадара арӷәӷәаразы. Ус иҭахын зыԥсҭазаара иалсхьоу сыԥшәма Уалид Маршьан. Џьансеҭ Казан-ԥҳа убасгьы иазгәалҭеит, Шьамтәылеи Аԥсни еицырзеиԥшу шмаҷым. Аибашьра еилгеижьҭеи Аԥсны иамоу аԥышәа Шьамтәыла ахархәара азузарц ажәалагала шыҟалҵо. أنا عندي أحفاد، عندي أربع أحفاد، وأنا Сара схаҭа саԥсуоуп, сиит Шьамтәыла, уи сара стәыла ауп, аха Аԥсны сҭоурыхтә ԥсадгьылны иаанхоит. Дара аҩбагьы сгәы рзыбылуеит, гәыӷырҭас исымоуп смоҭацәа Аԥсныҟа раагара. Исҭахуп сентиабр азы аиааира амш аназгәашәҭо ҩаԥхьа арахь амҩахыҵра. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Шьамтәыла ахада Башар Асад иареи реицәажәара шихамышҭуа. Усҟан Башар Асад Уалид Маршьан дихцәажәеит агәымшәара злоу аинрал иакәын ҳәа. Аԥсны Ахада официалтә визитла Шьамтәыла даныҟаз аиԥыларақәа рнаҩс убасгьы даҭааит аинрал Уалид Маршьан иҳаҭгәын. Рауль Ҳаџьымба убасгьы дыҟан Уалид Маршьан дахьынхоз аҩнаҿы. Уаҟа имҩаԥысит Уалид иԥеи иԥшәма ԥҳәыс Џьансеҭ Казан-ԥҳаи реицәажәара. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистр Беслан Дбар иазгәеиҭеит, Маршьанаа рҭаацәара ҳаҭыр дула ишырзыҟоу. 10-тә аахыс Уалид иҭаацәара иаднаԥхьалахьаз рацәаӡан, абра ҳаԥсуа ансамбльқәа ицоз роума, егьи ус дара хаҭала иеибадыруаз рылоума, иахьагьы шьымҭан абра ҳааиаанӡа абри Уалидгьы даҳгәалаҳаршәеит, ҳнеины, Џьансеҭ, иҭабуп ҳәа баҳҳәоит, Шәача бшыҟаз, убри бус нагӡаны бааины аиҭа Аԥсны, Уалид ибаҟа аԥхьагьы ҳааидгыланы дигәалашәара уигьы акраҵанакуеит. Ианакәзаалакгьы ҳшәазыԥшуп, шәџьынџь ԥсадгьылуп. Аԥсни Шьамтәылеи реимадара аус аҟны Џьансеҭ Казан-ԥҳа лшамҭақәа рзы Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Џьансеҭ Казан-ԥҳа иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Џьансеҭ Казан-ԥҳа Аԥсны Ахада илҭеит агәаларшәагатә ҳамҭа, иахьа лара Шьамтәылаҟа дхынҳәуеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.